sellel talvel on põhjus veel üks äpp enda telefoni laadida ja see on RMK äpp. Siin on päris mitu huvitavat funktsiooni. Et nendest täpsemalt rääkida olen RMK-st Mari-Liisi kutsunud stuudiosse. Tere! Tere! Mari-Liis, ütle, milline nendest RMK äpi funktsioonidest sinu enda jaoks kõige lähedasem on? Ilma üldse kahtlemata kasutan kõige rohkem funktsiooni minu ümber. Sest et äpp ongi tehtud selleks meil, et inimesed looduses saaksid seda kasutada ja leiaksid enda ümber need kohad, kuhu minna. No meil siin Digitarga stuudio ümber on päris mitu põnevat kohta, kõiki neid praegu läbi klikkima ei hakka. Aga Mari-Liis, sa oled endale kaaslase ka täna kaasale võtnud. Jaa, mul on täna töövari, Ludvig. Tere. Tere. Ludvig, millal sina viimati metsa juhtusid? Kas riigimets või erametsa? No kummas sa käisid? Erametsas rohkem. Ma käisin viimati kas kuu-kaks tagasi äkki maal metsas. No nüüd on aeg jälle metsa minna. Hoolimata ilmast on see siis lume, torm või lörts, sest varsti tuleb jõulukuusk tuua endale tuppa. Te olete siia teinud kuuse koha otsimise funktsiooniga. Räägi sellest natuke lähemalt. Jaa. Et oleme telefoni toonud kasutamiseks kogu riigimetsa selles mõttes, et kui klikida siia riigimetsa ikooni peale, siis avaneb selline kaart. Me oleme siin Tallinna kesklinnas praegu, aga isegi siit on näha, et need tumerohelised alad on siis riigimets, kust võib minna kuusk otsima. Ja väga oluline on ka tähele panna seda, et need pruunid laigud siin, et siialt ei tohi kuuske võtta, sest need on kaitsealad. Et oleme ka need siia eraldi pannud, et inimene kogematagi ei eksiks. Kindlasti leiaks just riigimetsa, kuhu minna. Ja loomulikult Tallinna inimestele peab igaks juhuks mainima, et need helerohelised alad siin Tallinna kesklinnas, need on pargid, et sealt ei tasu puid minna võtma, ei kuuske ka muud. Aga Tallinna lähiümbruses ja tegelikult üle Eesti on need riigimetsa alasid tõesti päris palju, kui terve Eesti siit välja suumida, siis on näha, et kohti, kust endale jõulukuuske otsida, leiab tegelikult päris lihtsalt. Ma arvan küll, et leiab, et kindlasti on väga paljudel peredel ka oma lemmikohad, kus nad on ju aastaid käinud. Ja RMK on seda võimalust inimestel pakkunud ka juba, ma arvan, äkki pea 10 aastat, et pakume välja need kohad ja võimalused. No kui populaarne see ise jõulukuuse metsast toomine praegusel hetkel on, kui tegelikult on kõik supermarketite esised ju ühel hetkel ilusaid puid täis? Ta on täiesti mõnusalt populaarne minu arvates, sest et see on tihti just perekeskne üritus. Ja kui sul on väiksed lapsed, siis metsa minek, oma kuuse otsimine, lapsed saad sa ise valida, et see on lihtsalt väga-väga mõnus. Et kindlasti on inimesi, kellel ei ole aega ja võimalust metsa minna ja nende jaoks ongi super, et kõik need supermarketi esised on võimalik läbi käia. Aga me oleme, ma arvan, keskelt läbi viimastel aastatel kuni 10 000 kuuske sel moel inimeste kodudesse saanud, et nad on ise seda käinud otsimas. See on ääretult tore. Ka Telia tiim käis üks päev metsas endale kuuske toomas ja leidsime endale sobiva jõulukuuse, aga see viib alati ka ühe olulise küsimuse, nii et kui 10 000 kuuske pärast jõule on Eesti metsas vähem, mis edasi saab? Aga mis sa arvad, mitu puud Eestis? Et seda üldse on? No ma ei tea, no 20 000 ikka on. No võibolla umbes kordades ja kordades rohkem. Äkki sina oskad öelda, mitu puud on Eesti metsades kokku? Ma kuulsin ühte numbrit hommikul. Mis numbrit sa kuulsid hommikul? Miljon. Just. Miljon? Ei, see oli miljon hektarit. Miljon hektarit? Aga puude kohta, jaa, ei tea puude kohta. Miljon hektarit riigi metsa. Et me istutame igal aastal juurde pea 20 miljonit uut puud riigi metsa, nii et ei pea üldse muretsema, jagub kõigile. Väga äge. Igal juhul RMK app tuleb endale mobiili laadida, kui Telia e-poest leiad üles need jõulutooted, mille juures on kuuse märk, siis teadke, et selle tootega saate endale tasuta kaasa õiguse minna kuni 2-meetrise jõulukuuse, tuua nendelt tumed rohelistelt aladelt riigimetsast ja mis muud? Koos perega lõputsema ja nutiseadmed tuleb loomulikult enne kodus täislaadida ka, et metsad hätta ei jääks. Aitäh teile ja ilusat pühade aega! Aitäh! Tere!